Hnub no yog hnub uas thib 22 na, hnub Saturday. Hnub as thiv no yog as thiv thib ob ntawm lawv qheb plob hav zoov tua muas lwj los, tua nas los, tua tsiaj hav zoov na. Ces peb sawv daws tuaj mus, no yog peb tib co, koog no yog peb cov uas kwv tij txiv tub Hmoob Thoj li no na. Peb tuaj mus qhov no ces tag nrho koog no ces yog peb cov kwv tij txiv tub xwb. Ces peb tuaj mus pw hauv lub chaw so lub park no na. Neeg coob heev na, tom no ces yog lwm xeem, lwm xeem Hmoob, tab sis mas peb sawv daws tuaj mus sib sau hauv lub park no. Nyob peb lub lav, peb lub lav Wisconsin. Tej pem no ces neeg Hmoob tag nrho. Cab sawv daws nyias cab nyias cov truck tuaj thauj, tuaj cab yus cov khoom, cov tsev tuaj na. Kuv mam li coj nej mus seb lawv hnub no lawv tua tau dab tsi dab tsi os. Ces li no ces tuaj tom no ces cuag ua xa nas haib xwb na, cab cov tsev tuaj pw. Li no tus ua dab tsi los muaj, tab tom los ua su noj na, tab tom los ua su noj. Ces tus no yog tij Txooj Zeb na, tej zaum nws tua tau ib co nas tab tom coj los tso rau qhov no. Tsis qhib ntau dhau, muab nas nyam tsuag tas lawm. Yog. Thiaj li tsis tau nas li na. Ua ntawd na ces kuv mus pem no seb ho tau dab tsi thiab. Ces kuj tua tau ib tug no, tus no mas tej zaum ntshe yog kauv los. Kauv, lawv twb muab ua tas lawm, tag kis no kuv los txog lig zog lawm ces tseem mus tua nas ces lawv muab ua lawm. Ces peb tuaj peb kuj coob thiab, peb cov kwv tij txiv tub kuj coob thiab. Tuaj tsis tau tas na, ib pliag tav su dua, ib co mam tuaj ntxiv. Ces peb tuaj no peb kuj coj nees zab tuaj, nees zab tuaj tso no tau caij mus pab yus cab ub cab no los tej ntawd. Ces los mus rau tom no na. Ces qhov no ces nkawd tseem ci ib tug npua teb na, npua teb no mas tseem npua teb ntag. Tseem coj los ci kom daj daj ib tsam ib tag hmo los tsaus ntuj peb thiaj tau noj na. Cov no yog, tus no yog Vaj Kaub Leej, ces Nyiaj Suav ces Kuam na. Cov me nyuam yaus los kuj tuaj tib si. Cov no mas tej zaum cov mus plob los sab sab es tseem tsis tau ua li cas li. Haus npias los muaj. Ok. Coob na, peb cov kwv tij coob heev. Tseem los noj su tas ces sawv daws mam li rov qab mus na. Ua li ntawd na, lwm npaj seb yog tau dab tsi mam li thaij rau sawv daws saib os.